Ina ah tuni pastor pa in, Yesu pa in, biakinn hi, i ci bang te, tuni tung a ban a om lo ding le, a kim a pam a, Satan nasep theihna om zosia, a kim zosia, not ding le siangtho ding a, ama i hat hi a, kum hi i hatna uh a, tuni a, aman kon hong le i lut hi uh a, maitam sungah aman lam ding a, kum hi thu, ahi mai ding a. Hu ciang le tuni, mipi zosia in, maitam hi, mipi pa tawh ka na gen khawm a, inn sunga ding a bawl hi ciang a koih uh ding le zong, tuni hi hun i hong ding a, pa in sin telephone a gen uh le. Chairman pa na het ma bangin hi, hun sau kan la nuam thei ding a, maitam a i biakna dingin a koi teitei koi sak bau cin, a tuamin hi, biakinn in gualzawhna maban ah, i ciah dan maban ciah nai tuan lo na dingin, a kim a pam maw, na semte koite maban ah i koi tawh ciah zong Pasian in ang biakna dingin hi, maitam Pasian tungah, maitai sui ta a, tua zo ciangin hi, tua zo ciangin hi, maitam koi bek zo ciangin hi, koi hong ding a, chairman pan hong ding a, tua zo ciang pastor pan maitam hong la ding a, i duh ding a, a sung a mun ciat a kiatna mun zo nai tai ding ciat ding a lau le ding le maw. Tua zo ciang pastor pan puna nei ding a, a nei zo zo ciangin hi, nung le tai bei dingin, singpi tawh nei ding nei ding maw. Tua le, a nei zo ciangin hi, pastor pan hi, i sian zong hi, ya, electric board te, a koi ding to ding maw. Tua le electric board te kia ding hi, gualzawh nei ding, ya ceiling te zong hi, tuni a fitting vai bawl ding, ding ta nai, kin ta sak le na sanga maw. Ni na sanga, na sanga. Ceiling zong hi, khe te te hi, te hi, nai na, kei ni na, ai hi le, lungsim, ki ko nai ki mo, ki mo, ngam lo maw. Ngam lo, ki mo, ngam lo ni lai hi. Ki khop masa zong hi, ceiling khe man ni te zong hi. Ni ki na, tua te ta na zong hi. Koi phone a ging. Kot kil keng e, kot kil keng e. Lai Siangtho Pasian thu ngaithei bau hi. Tu-in kum tawna ka um den nadingin ka mi bia in ka teel ta a, ka susiangtho ta hi. Ka mite le ka lungtang tua munah hong cinin a um den ta ding hi. Nang na hih leh na pa David banga ka masanga na bei a, ka thupiakte na zui a, ka thugosia le ka dantute na nit leh Israel lah a vaihawm ding na tasam sih ding, ci-in na pa David tungah ka na hun dungzui-in na lenggam Topa ka sukip ding hi. Hi nan leh na kihei mang uh a, ka thugosiate le ka thupiakte taisan a, pasian dangte na sem ding le amaute bia dinga na kuan leh amau ka piaksa gam a panin Israel ka botdok ding a, ka min dinga ka susiangthosa tam biakinn zong ka deih nawn sih ding a, ka muh phah lo ah ka suanmang ding a, nam zosia lah ah pauna le a sia lama mite holim nopna in ka bawl ding hi. Ka mi bia-inn tu-in thupisakna tawh dingvel volnan le a kungah peikha poma in dipum zenin lamdang a sa ding uh a, bangzia Mangpan tam gam le ka mi bia-inn tunga tam banga a bawl pah ia a diei a ci ding uh hi. Mite na dawng ding uh a, Egypt gama kipada amau puidawhpa a pu a pate uh Mangpa Pasian a taisan uh a, pasian dangte a bia uh a, tua le a nua, a na a seppiah zia uh ahi. Tua zia a Mangpan a tungah tam bang siatna zosia a tunsak ahi a ci ding uh hi. Khangthute 29 cang 5 pat 11 sim tian a lai bang. Amaute kungah hing ngaikhia un no, Levi mite aw. Tu-in kisiansuah un len Mangpa na pu na pate uh Pasian bia-inn siansuah un. Tua le mun siangtho a kipat a kisubuate, a kisubua na sillat zosia uh sumang siang un. I pu i pate a na muanhuai si uh a, Mangpa i Pasian uh mitmuh silgilo a na bawl uh a, amau a na taisan uh hi. Mangpate na muna kipat a maitangte uh a lengatsak uh a, amah a nuangat ta uh hi. Bia-inn kotkhahte a khah uh a, meivahte a mitsak ta uh hi. Tua le Israel Pasian kungah gimnamtui a hal nawn si uh a, mun siangtho ah halmang sillatte zong a lan nawn si uh hi. Tua ziahin Judate tungah, Jerusalem tungah Mangpa lunghahna a tu ta a, na mit uh a na mu bangun aman amaute uh buaina, cizakna le engho nadingin a pia ta hi. Tamte zia-in ahi, i pu i pate uh namsau a na pua uh le i pu i pa, a tapate, i tapate uh le i tanute uh, i zite uh le i zite uh suah le sala a na kimatna, a lungthahna zauhuai tahin eite um sunga kipatsan Mangpa Hagau in eite a hing bawl a, i lamkai masate Pasian zau kawma pan a na lahna zia un Mangpan hing dong kangto in tam bang in thupi bia in thupi tak i hing bawl bia. Khumi khu lamkaite Mangpa a zauna zia le Mangpa Hagau in a hat ua mite a hing tenpihna zia tam bang zia. Hi nan le khuavel ahi a, koima thei lo kalin milim pasian tuamtuamte biakna i na lut kha zel. Tua mi milim pasian tuamtuam biakna i cih ciang khuavel simte, sum le pai ngaisangna, mite pahtawi ding delna, ahi lo ahi leh, i Mangpa gualzawhna i tan bia in thupi takte zia a, eima le eima kitawisangna, Mangpa thupina pia man pia kha nawn ta lo a, ko ka bawl, ko nasepna, ko panlahna, tam banga ka bawl, tam banga ka sep ci kammalte a hing tam tak ciang, khumi pen Mangpa mitmuh ah milim biakna hong suak. Khumite zia in Mangpa vangsiatnate bang i tungah hing tungsak kha a diai ci khat veivei ci i ngaihsutna uh a om hi. Tua mite zia in tam banga Israel ten zong a na bawlkhial mah bang, eiten zong, eite khangah zong a na bawlkhial zel i manun i Lai Siangtho simna uh a gen bang, tam banga bawlkha i um ta a ahi, i bawlkha ta uh a, lamkaite in i bawlkha uh a, mipite in i bawlkha uh a, i sepkha uh a ahi leh, tua mite tuni in Mangpa masangah eima kisiansuah ding, Pasian min kician uh ahi. Pasian thupina suhlata a om nadingin Mangpa masangah bang ahi ei khat ama gualzawhna i tante khu ama thupina i piak ding a poimaw a. Mosi ngelngel zong Mangpan a mi Israelte puikhia dinga a cial a, a zak hi nan leh, tua na suang a sat dinga ka kammal a va zak kha, khumi maimai Mangpan za dam maw? Kanaan gam tungsak nawn lo. Kum mah bangin ama silbawl, ama thupina suhlak nading thu eima Adam ah i va zat kha ciang Mangpan zada ahi manin, khum bang a zah dan a te tuni a kipatsa, tami mun a kipatsa a um nawn lo nading le tami mun khu Mangpa mun siangtho a hing suahkhia a, a Hagau Siangtho nasepna thupi kilakna mun a hing suahkhia thei nading le a thangpaihna zia a mite tungah vangsiatna, ahi lo ahih leh mite engbawlna, mite lamdang a sakna, ei a hak tuam mite mahmah in zong ka deih aw ci zah buaina e ci ngaihsunna te a umkhia nawn lo nading le tami mun a va pei kha zosia in hun khat lai-in Mangpan tambang na a na sem nan le tu-in Pasian Hagau in tami mun ah na a semkhia ta a, tami mun ah Pasian Hagau a peng ta a, tami mun a kipatsan Pasian Hagau in a mite gualzawl ta ahi ci a, midangte tanpha in a mit uh a a muh uh a, nidang a cizahnate khu mite lunggulhna mun a suah thei khia nadingin tami biakinnpi khu keima Pasian suahpa Reverend Neng Khan Lal Midun, Divisional Superintendent, Lamka East Division, MELC. Tuni March tarik 13, zingkal lang dak 10, dak 9 in Pa Pasian, Tapa Pasian le Hagau Siangtho Pasian min ka siansuah ta hi. Mangpa in thupina tang ta hen len. Tua kipatsa in tami mun ah Mangpa Hagau hong teng den ta hen len. Tami mun a kipatsa nasep silbawl a kilah ciangin a semtu dingin Mangpa hong pang ta hen leh, a semtute kisukha thei nading lah a patsa in Mangpa in hong pianpihsak ta hen leh, tami mun a pat a Mangpa in a mite thumna hong ngaikhiatsak hen leh, deih le ngaih nei a lunggulh neite zosia Mangpa in tam sung a patsa in hong belkhia ta hen. Khamsa Upa Thawng Nei Pau vangsiatna zia a bang ahi ei khat Satan in a nual uh a, a mite lunghimawh thei nading nasepna a na nei kha ta a ahih leh, khumte zosia tami maitang a kipatsa in Jesu min tawh ka delkhia ahi. Tami munah Satan in thu a nei thei nawn ta sih ding a, thawmging bang ahi ei khat tawh Satan in a mite a sol nawn, Pasian mite a sol nawn, a sol thei nawn sih ding a, tua le zauthawngna lungtang neite zosia in zong tuni a kipatsa in Pasian Hagau a kipatsa in hamuanna le zauna om nawn lo hangsanna Jesu min tawh ka ngetsak ta hi. Note tungah Mangpa Hagau in na hong sem ta hen len, tami sihna zia a lungneuna mawngmawng om nawn lo ding le innsung mite in zong tamite zia a lungsim ngaihsutna bang ahi ei khat a a na om gigete khu tuni a kipatsa vomkia nawn lo dingin Jesu min tawh thupha ka pia ahi hi. Tami mun khu Pasian tenna mun ahi a, Mangpa a mite a gualzawhna mun ahi ta zia in mun siangtho hi ta hen len, Satan nasepna tel kha nawn lo a Pasian Hagau nasepna thupi tak sutlatna mun hong suak ta hen. Mangpa masangah maitang lam ta uh. Mangpa lian lo ba. Khelhna, gitlona pat a kote hong suikhia a, a cing lo kote ta dingah hong na ciah, hong na aw. Ka Pasian uh na min lopi phatin na muan nuam tu ka hong biak masa uh. Khuavel ka khualzinna uh ah nangman na khuavel ahi a, hei sungah om nan le hong zong a si thotho ding ka hi uh. A langkhat a biakbuk ah vangsiatna tua khate khu mi hampha ka hi dan a tha in hong kitheisak zaw in len. Hi nan le tami vangsiatna zia a mite lungnop lohnate zosia Jesu silbawl theihna in tuni a kipatsa in lahkhiatsak ta in cin. Maitan tungtawnah na panpihna ka hi ngen uh ahi hi. Munah kipatsa in, na mite lungnuamsak ta in, na mite kipaksak ta in, lungneuna mawngmawng om nawn lo a kalsuan thei dingin na Hagau Siangtho pawlna gam sungah tengsak den ta in, ci-in ka ngen ciau ahi. Tu-in zong nasep in kipan khia ding hi ung. Ka vangsiatna zia uh a sil a nasia khate le biakinn sunga meivahte hoihtak a tang den theihna dinga electric bawl nasepnate kipan khia ding ahi. Nasem mite zauthawngna mawngmawng neisak nuam sin. Nasem mite a sepna a bawlna uh ah nangman panpih in leng, vangsiatnate in amaute zui khia nawn lo ding ahi ci-a lungmuang tak a na sem a zo thei dingin na gualzawlna tami munah kipatsa maitang kungah pat a hong ngetsak in, na kithuahpihna le na umpihna ka Mangpau Jesu Khrist min in ka hong thum hi. Amen.